Hello，大家好，歡迎嚟到呢個 YouTube channel。咁我係呢個 YouTube channel 嘅其中一位負責人啦。咁我而家嘅 YouTube channel 係 Love Cotton Nicole 啦。咁呢係啦。咁點解我會新增咗一個 YouTube channel 呢？就係因為我就同我嘅好朋友啦，佢而家嘅 YouTube channel 係男 Cotton Lover 啦。咁就搞咗呢個 YouTube channel 嘅。係啦，就由兩個 YouTuber 管理啦，同埋負責嘅。咁係啦，咁所以就希望你哋訂閱咗我 Love Cotton Nicole 同埋男 Cotton Lover 呢兩個 YouTube channel 嘅人咧，都希望可以訂閱翻我哋呢一個嘅 YouTube channel 啦。係啦，咁我哋會拍嘅片咧就係有 sell 嘢啊，haul 啊嗰啲咁啦，咁大部分都係呢啲噶啦，咁不過有時都會拍下 golf 啊咁樣咯，係啦，咁希望你哋可以 like 我呢條片啦，同埋 subscribe 我哋嘅 channel 啦，拜拜。